Guden Dag mitnanner, dor sin ik noch es en Mal wier. Ik woll ju vanavend es 'ne Geschichte, 'ne Wiehnachtsgeschichte vörlesen, wat mien Süster Ursula Michel es vör Johren opschreven heff. Un dor geiht et üm dat Heidenkind. Miene Öllern sind 1938 met us Kinner von Vreden na Detten hentrocken. Es nu dat eerste Wiehnachten in Detten neiger kamm, wör dat för us gaas wat Niet, dat man hier von dat Christkind nich blots en Teller vull kreeg, nee, wenn man enigermaten arig west wör, dann konn 't auk woll en Spieltüüg geven. Men moss et sik blots wünschen. Mien gröttsten Wunsch wör 'ne Puppe. Kene sölvstgemaakte met en platt Gesichte, nee, ene met en gaas nüüdlik Gesichtken. Möglichst sogar von de Sorte Schildkröt. Mi ducht, de harr ik woll verdeent. Ik holp in Huse, so goot es ik dat konn, un göng jeden Morn in de School misse. Dor beerde ik dann to dat Christkind persönlik üm de Puppe. To miene Moder sagg ik aver nix över mien Wunsch. Wiehnachtsmorns na de 8 wör dat Christkind bi us west. Op mien Teller lag 'ne bunt gestrickte Pummelmüske, aver kene Puppe. Ik konn nich verbergen, dat ik wat enners verwocht harr. Moder meende, dat met de Puppe, dat harr dat Christkind doch nich weten konnt. Dat heff et woll wusst, reip ik gaas ärgerlik. Ik hebb doch alle Dage drüm beedt. Moder keek mi metföhlend an un pucherde de bunte Müske örntlik. De Engelkes harrn se doch extra för mi strickt. Na, nu freide ik mi denn doch en bietken över mien Geschenk. Bes ik na buten kamm, üm te kieken, wat dat Christkind so bi de ennern Naberskinner bracht harr. Mi versloog et de Sprake. En Wicht ut use Strate stönn vör de Döör un harr 'ne Puppe op'n Arm, jüst so ene, es ik se mi wünsket harr. Wo wör so wat möglik? Dat Wicht wör gar nich fromm un flietig un konn hellske frech sien. Wör dat Christkind so unwietend oder sogar ungerecht? Es alle Kinner de Puppe seihn harrn, mook se de Kökendöör los un smeet de feine nie Puppe op de Kökenbank. Dor lag se nu, es wenn nix wör. Harr ik se kregen, ik harr se den ganzen Dag dormet herümdötket un ik harr se nich ut de Augen laten. Dor kamm mi den Gedanken, dat et egentliks doch woll miene Puppe wör. Dat Christkind harr sik woll blots verdaan. In de neichste Stunne keek ik faker dör dat Kökenfenster, wo de Puppe immer noch op de Bank lag. Et wör för mi men een Sprung un Griep west, un ik harr se hatt. Soll se doch gleiven, dat Christkind harr de Puppe weer weghaalt. Aver to de Sake, dor höörde veel Moot. Ik drümelde noch en lück in Huse herüm un dann haalde ik deip Luft un woll losgahn. Dor kreeg miene Moder Wind dorvon un holl mi gaas tranquil trügge. Se wör witt vör Schreck in't Gesichte, dat ehr Döchterken dor boll so 'ne graute Dummheit maakt harr. Wi göngen in Slaapstuven un dor sagg se mi, dat man so wat üm Gotts Willen nich doon droff. Met de Wiehnachtsgeschenke harr dat woll so siene Richtigkeit, wegen dat de Öllern doch alls kaupen dein un dat Christkind flöög gar nich so von Huus to Huus in de hillige Nacht. Dat leit man blots de kleinen Kinner wieten. Un so wör dat dann auk möglik, dat de Kinner von riekere Lüde so graute Geschenke kregen, auk wenn se gar nich arig west wören. Ik soll dat aver nich an miene jüngeren Geschwister verraden. För mi störte in düsse Stunne de Himmel in. Ik satt in Hook un green un grüvelte. Wenn de Grauten us dat met dat Christkind för wiesmaakt harrn, an Enne gaff et ja auk keen Schutzengel. Nich de Moder Gotts, nich den Heiland un nich den Himmel, wat doch alle Dage Korinthenstuten met gode Boter geven soll. Alls, wat ik bes dorhen gleivt hier, alls för de Katt. Doröver wöör ik so vertwiefelt un trurig, dat ik meddags nich es wat eten woll. Miene Öllern gloven, ik wöör noch an't Pradden wegen de Puppe, de ik ja nich kregen harr, aver et wöör veel, veel leiger. Ik wöör aftrünnig worrn un konn an nix mehr gleiven. Dorüm woll ik ok partout nich in de Namiddagsvesper gahn, mogen de Kirkenklocken ok noch so fierlik lüden. Ik bleev buten un leip de ganze Tiet es so'n arm Heidenkind üm de Kirke herüm. De latiensken Gesänge höörde man bes buten, un ik konn dat nich begriepen, dat graute Lüde so'n Gedrüüs üm nix maken konnen. Es ik sliepstiets weer na Huse kamm un Moder et gewahr worr, dat ik an nix mehr gleiven konn, mook se en ganz bedröövt Gesicht. Se woll mi weer op den rechten Padd brengen, aver ik mook ehr dat nich licht. Wenn ik mienen Kinnerglauven verloren harr, woll ik weten, an wat se denn persönlik ganz ehrlik glooft. Dor sagg se mi, dat se ganz fast an en gerechten Gott glooft, ok wenn 't manks en lück swoor wöör. Se woll mi dat woll swören. Un ik leit se sworen. Se mook mi en Krüüsken in de Hand un ik wöör von Stunne an keen Heidenkind mehr. Nu wünsch ik u schöne Dage noch, bes Wiehnachten un dann goot gahn.